¿Qué te sucede? ¿Qué? ¿Qué dices? Ah, que perdió, Support Eva. Supporting Eva. Yeah. I hope so. Yeah, I will. He's usually, maybe I can't hear you. Okay, so. Amount of money and we could compete in the first division. So that year it was part of our big story. Then from that year till nowadays we have been in the first division straight away. Even last season we made history again. เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ห้อง press conference ของสโมสรเอบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีการแถลงข่าวครับของโค้ชเอบาครับโค้ชดุยเมดิลิบาครับก่อนเกมที่จะพบกับเรอัลมาดริดครับบรรยากาศอบอุ่นทีเดียวครับเป็นห้องแถลงข่าวที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าจัดแต่ง decoration ได้อย่างสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวรอทางเมดิลิบามานั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับ de haber ganado en casa, de haber empatado fuera, de haber jugado un partido amistoso contra el Huesca, después de 3 días libres y ahora pues esta semana a partir del lunes, martes, miércoles con buenas sesiones de entrenamiento. Creo que estamos preparados para jugar, sabiendo las dificultades que tiene el rival, pero también sabemos que si nosotros salimos concentrados los partidos y si no nos sorprende al principio, les podemos crear problemas, ¿no? Y por supuesto que vamos a intentar jugar. Hola, buenos días, Marc, encantado. Hola, encantado. Me gustaría preguntarle que ¿quién es tu ídolo cuando era niño? Bueno, pues yo siempre sigo en el Barça y la verdad que siempre me he fijado pues sobre todo en los jugadores que llevan muchos años ahí, por ejemplo Carles Puyol, también me gustaba mucho Ronaldinho porque yo creo que eran jugadores diferentes, jugadores que todo el mundo los reconocía fácilmente y bueno, yo creo que principalmente han sido esos. ¿Y quién es el mejor delantero que tú habes jugado? Bueno, pues yo creo que todo el mundo lo sabe, yo creo que para mí, creo que todo el mundo es el mejor jugador del mundo y creo que Messi tiene un talento que no es natural, es de otro mundo, hace cosas que nadie consigue hacerlas y creo que es el mejor jugador. Venga de Madrid desde sábado, ¿qué espera? Bueno, la verdad que sabemos que es un partido difícil, pero bueno, tenemos mucha ilusión, queremos que Crua nos ayude al máximo y bueno, intentaremos hacer un buen partido y a dar al máximo de nosotros para llegar a los 3 puntos. Ojalá que gane. Ojalá. Muchas gracias. Ahora te traigo un cese aquí. Keep doing. Continue. เดี๋ยวภาพนิ่งก็ได้นะla foto. Esa temporada es tu primera temporada como futbolista profesional, ¿no? ¿Cuál es lo que te más preocupa y cómo se hace para lograrlo? Bueno, sí, esta es mi primera temporada en primera división y bueno, sí que al principio estaba un poco con nervios para ver cómo iba, pero bueno, con la ayuda de los compañeros y todo esto, al final los nervios se te van quitando y ya te sientes uno más del equipo y bueno, intentas aportar tus cualidades al equipo y intentar ayudarlo lo máximo posible con lo que tú sabes hacer. Para ser un buen delantero, ¿cuál es lo más importante para ti? Bueno, yo creo que es tener siempre ganas de marcar gol y no conformarse, no porque marcáis un gol o dos ya lo tienes todo hecho y creo que a veces hay que intentar buscar hacer los máximos goles posibles, porque a veces también es difícil porque marcas 1 o 2 y ya te relajas, pero bueno, no es lo mismo también, en primera división es mucho más difícil, pero yo creo que lo más importante es siempre querer marcar los máximos goles posibles. ¿Y cuando era niño, quién es su ídolo? Mi ídolo. Bueno, yo crecí, yo que soy del Barça, yo crecí con Ronaldinho. Ronaldinho era un poco mi ídolo, pero luego cuando ya apareció Messi ya no me fijaba en otro y ya ese es mi ídolo desde pequeño. Pero sí que al principio como estaba antes Ronaldinho, pero luego cuando llegó Messi ya solo... Ese es el mejor de todos. ¿Es el mejor, no? Sí. Vale, muchas gracias. Gracias a ti.
นี่คือบรรยากาศที่ต้องบอกว่าขอบสนามจริงๆเลยนะครับสำหรับเกมที่อิปูรัวครับเอีบาพบกับเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ผมอยู่โอ้โหต้องบอกว่านี่เป็นบรรยากาศที่แบบในฝันจริงๆนะครับได้มาเยือนครั้งนี้นี่นะครับเกมระหว่างเอีบากับเรอัลมาดริดนะครับนักเตะทั้ง2ทีมกำลังวอร์มอยู่ด้านหลังผมนี่ครับห่างจากนิดเดียวครับเนี่ยครับนี่ฮะขอบสนามจริงๆเลยนะครับนี่ฮะขอบสนาม Thank you.